Baru itu na, kesibukan dari. Sonen. Ah, Yon. Sekali dengarkan setahun sekali itu. Ai, itu sudah meriah nih, kan? Ke sana lah, Wan. Aja Bandung. Wan. Sana gua. Pangan ini. Ah, inilah Rega. Biar tahu siapa yang datang. Halo, ini Rafael. Hai. Oh, apa Agus sana ikut je? Baca benar. Agus Kak Salbia. Tapi kan harusnya kan itu dia. Piga-piga keluargata si la banci pulung. Ia pe kesal nge, bagi ia labo kita si kesal e, ia pe kesal la banci ia pulung bas ingan enda. Jadi, bas enda, kuakap bulan 3 ntah bulan 4 pagi me. Hari raya Idul Fitri. Si enda kari siarihken kari, i ja pe kita pulung, janah pe pagi siarihken, kari siarihken gelahna ola min raya kedua, gelahna banci kita pulung kerina. Bage me ia. Ya. Enda sebagai salah sada informasi man banta, gelahna banci kari siarihken uga si mehulina. Ya, jenari seterusna kuakap, man bandu kam keluarga enda, Si pemena lebe, selamat tahun baru lebe man bandu kam, kalimbubu kami, keluarga enda. Mami, ipar kami, turangku kami kerina. I bas si enda, enggo banci kami pulung piga-piga jenda. Mungkin ntah kurang payo, ntah gua pe nge ndai akapndu kekurangan kami si reh enda. E makana ola sangkut-sangkut ukurndu, bagaimana kami kerna si pulung i bas ingan enda. Jenari seterusna, kerna i bas ingan enda pe lit piga-piga idah kami, ipar kami jenda, bage pe turangku kami. E maka kuakap, tedislah kam, gelahna apai-apai kam erbelas guna erban kata pengalo-ngalo. Artina, ngerana selamat tahun baru man banta kerina si jenda bagi ia. Ya, enggo banci enggo atur-atur dani. Maka kita pulung kerina i bas rumah enda, i bas pengarak-ngarakna. Bujur kami man bandu si nempatken waktu reh kerina i jenda. Baik turangku, agi kami bage pe kela bebere kerina, guna pulung kita i jenda kedaan mejuah-juah. Aku ngataken bujur ka man bandu i bas tahun 2022. Kerina kam katangku, ntah kai gia kesalahenku i bas tahun 2022, maafkenndu i bas tahun 2023 enda. Aku kukataken lebe piga pupus kami bas rumah enda, si kandung empat, sada anak si kuangku, nya ndai-ndai pesta ku Kuala Buluh, indai kalak mate. Sintua diberu enda Maria, nya kempu je empat, dua ia dilaki, dua ia diberu. Jage si nomor dua, enda Kareni, nya ka je kempu telu, dua ia dilaki, sada la ka jenda si tua, sada ka ia diberu. Je si nomor telu dilaki, enda nya Men, dua ka je kempu, enda diberu ka ia duana. Jage si nguda, enda jage Murdani, enda ka si man bana, kempu ka je telu, dua ia dilaki, sada ka ia diberu. Je anak si kuangku, telu ka je kempu, dua diberu, sada ia dilaki, si dilaki ndai sada enda. Si diberu ndai enggo erjabu ia duana, sada pe la ka jenda. Jage. Kue si ku anak si ampu, telu ka je enggo ente. Ge, nya tading rumah sekolah. Sintua enda tading i Kampung Ujung. Je si nomor dua, Ola Gemo. Si nomor telu, Titi Mangga. Si nomor empat, rumah sekolah. Maka ntah i ja gia pagi kita jumpa, ntah kela bebere kerina. Andena leben kam ngidah aku, kam lah merukankenca. Aku labo kuinget, ola pagi, ah, megombang nari mami atendu. Labo bage, memang aku enggo kin. Dan kuinget bagelah. Maka enda nari ku seterusna sehat-sehat kita kerina. Tahun 2023 enda, bas pulung ka kita pagi hari raya, teremna ka kita pulung. Sehat-sehat kita kerina. Aku pe bujur ras mejuah-juah kita kerina. Amin. I bas pengalo-ngalo kami, ntah Kai pe, deklah bagi ukurndu, Ila, Bibi, Cili, labo unsur isengajaken kami. Karena tentang bage ngenca kengasupen kami ras keluarga rumah mama enda. Jadi, aku labo beluh sangkual e, Ila. Hanya saja kami keluarga besar rumah enda mengucapkan selamat tahun baru aja. I bas tahun 2027 enda. Ya, bujur. Karena kami orang tua kekelengen enda, karena kita i bas perjumpaan, i bas keluarga Bolang ningkulah, si enggo leben nadingken kita. Jadi, i bas si e, kita i bas persadan, ande bisa nikataken labo Ginting mergana, tapi dagang i bas persadan kempu anak bage pe kela kerinana i bas keluarga Bolang Sukabakti. Jadi, i jenda i bas perjumpanta wari si sendah i bas 2023 enda, gua gelarna kami i bas keluarga nande lah ningku. Ande menurut sura-surangku, perjumpanta enda mungkin da kami bas si enda kurang kuakap denga sempurnana sebab da kami alangan. Tapi da kami bas 2023 enda, i ja kari si tentuken i bas Lebaran kari i bas rumah sekalak, ntah orang tuanta, ntah tugun senina, ntah impal kami bage pe bas turangku, reh teremna min kita reh bage, sebab da kam em ndai bual kami, kami ndai piga-piga kalak, si teman sendalanen bage lah. La setandan karena kempu Ondong bage. Anakku la setandan rah Epi. E da kam aku melenget kuakap, je ku je la setandan. Berarti da kam, ande la siban pergeraken bagenda ku lebena. Mungkin da kam relangna nari nge pagi setandan teku bage. Jadi, i bas si e, apai pagi perjumpanta semakin si embahlah anggota keluargata kerinana teku bage. Jadi, enda mungkin ja kutambahi karena cakap orang tua ndai, bage pe turang kami, mungkin tadi tambahi impal kami sitik, ntah pe eda kami. Secara kekeluargaan kami anak, kami bere-bere Tanah Jabu, mami bersama tengah rumah enda, ning kami man bandu kam, keluarga kami si pulung Tanah Jabu enda, enda me kami erbelas kata man bandu, artina i jenda kataken kami, kurang lebihna gia selama enda kerna sikap ras perilaku si la pas bagi ukurndu sekalak secara pribadi kepribadian, ning kami jenda me kami erbelas kata man bandu. Sentabi kal kami man bandu, mindo maaf man bandu, ersembah sujud kami man Dibata, mohon maaf kami man bandu. E me kata kami, kurang lebihna ntah gia bas kepulungenta enda, kam pe lit nge enda umat Nasrani, kami lit umat Islam, tapi i jenda motivasina sikataken tahun baru tidak memilih satu agama dengan agama yang lain, tapi sama-sama tahun baru. Jadi i jenda kataken kami, enda me artina gia ntah la kami seh ku rumah sekalak-sekalak, jenda me kami erbelas kata mindo maaf. E me kata tambah ras kami nari. Bujur mejuah-juah, si bareng mas. Kami kerina keluarga bas kepe nari. Khususna aku ntah ndai kena kerina, ma bage. Aku Sridar Sembiring. Kena, kami kena anak empat. Dua enggo erjabu, dua nari lenga. Enda Lois si man Epi, gelarna Lois Ginting. Epi enda, oh, sada kempu je. Jadi si kedua enda Teguh Barus. Nah, ia ingan Selayang, enda inganna Sadi. Nah, pupu, ia jabuna Sasalina. Ia tadi Selayang. Enda si peteluken enda Cindy. Ia sekolah denga Aceh. Masih 2 tahun bo. Enda adikna sanari Dela. Ia SMA kelas 3, tahun enda mungkin kami berangkat. Nah, enda pas sejak keluarga kami karena waktu dah enggo menda ciger, maka enda ditanda-tandai keluarga kami kerpe nari. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Bujur. Kata kami ndai, ya, langa bo banci kerina kita pulung, si enda perban situasi nge. Labo perban la ate pulung lang. Jancai bas si enda la mengurangi kehamaten man bandu sekeluarga. Impal kami, turangku kami, permen kami kerina. I bas ingan enda, kami si pulung jenda mengucapken selamat tahun baru man bandu sekeluarga. I jenda mungkin kami pe keluarga kerina si pulung bas ingan enda, mungkin dekah-dekah enda melala nge kesalahan kami man bandu. Mungkin la pe tah kami salah, kepeken salah kepe bage. Bage ka nge bage. E makana i bas ingan enda nari, sekali nari mindo maaf kami man bandu kam sekeluarga i ja gia kesalahan kami si pulung enda. E makana i bas tahun 2023 enda, totokenndu kami gelahna banci i bas tahun enda pe erbeluhna kami guna nampilken bana i bas keluargata, khususna keluarga Bolang Sukabakti. I bas si enda, i bas kekurangan kami pe ndai reh, ntah i ja kap kurang payona, ola tama-tama sangkut ukurndu. Bage maka kami. Makana bage nca cakap kami man bandu, bujur ni kami ras mejuah-juah man bandu kerina. Bujur. Kami bagi kami. Ya, untuk tahun baru ka pagi dulu ya. Ya, weh, maksudna, ane kali enda ari maksud temen ade, iya. Weh, si pasti enda keriken lebe kam tugun orang tua. Keriken lebe kam tugun orang tua aja, makana pagi ku tugun anak. Jadi bagenda ya ceritana, ande enda ma hari raya. Tugun orang tua kami raya pagi, nunggu. Raya sekali nari pagi, enggo kutugun anak e, perban kutugun orang tua si mesti enggo ka keri. Oke, iya. Orang tua si enggo keri, Bon. Enggak masuk. Masuk. Kai rasu. Weh, ade ya. Kai rasu. Oh, itu malah. Ade raya pagi si sukuni. Nah, saja ade Sen kita ke depannya di rumah bibi kita, Bi Erna beserta Kila. Tempatnya di Dusun Abding 2, Kuala Sawit. Tanggal 25 bulan 4 2023. Terima kasih kata-katan kita kerina keluarga. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Selamat tahun baru 2023. Ola bahan kerja bas wari Minggu. Mau bage mengundang kita. Ue, mau menghargai kita dulu. Pada keluarga enda. Adi sieteh bahwasana bas hari raya, bas tahun baru e kita perlu pulung denga. Arah keluarga enda deh, ola, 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 ola. Bisa tinggal. Ini belum digunting, bodoh. Dia ada jajan nanti. Wow. Ini tengok ke sana, ke atas ini. Jawan. Ya, kalimbubu lebe. Ya. Ya, adi bage, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Bapa i bas kesempaten enda. Meriah kal ukur kami, banci kami pulung i bas ingan enda, i bas keluarga Ginting mergana, emkap Bolang i tengah-tengah jabu keluarga besar kami. I bas si enda Bapa, meriah kal ukur kami, enggo banci kami ngerana-ngerana, janah ngerayaken tahun baru i bas ingan enda. Terima kasih kam dage tetap simasu-masusa. Jenari kenca si e pe enggo ka pe idang pangan ras inemen i lebe-lebe kami. Kam dage tetap simasu-masusa Bapa, gelah banci kenca ipan kami, kenca inem kami, jadi dareh daging, jadi pergegeh si mbaru, guna kami ndalani kegeluhen kami bas wari sendah. Jenari kerna tuan rumah si enggo erlatih-latih nikapken kerina enda, pangan ras inemen enggo ka pe ibanna secara istimewa man kami kerina si pulung enda. Kam dage tetap simasu-masusa, gelah tambah-tambah rejeki i bas ia kerina. Bujur Bapa, enda pertoton kami, man minem kami, reh kami arah AnakNdu Yesus Tuhan kami. Amin. Ya, enggo banci kita. Minum. Cangkir buat ngah. Saya dinakan dari, tama ngah. Mbak ke belakang.